Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws yog zoo siab nyob rau lub me sij hawm caij nyoog no ces kuv kuj npaj tau lub me sij hawm yuav los tham ib txog dab neeg txaus ntshai kawg nkaus rau peb tsoom niam tsoom txiv tau mloog laug lub me sij hawm lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua ntawm no thiab yog. Yog li no, zaj ntawm no mas txaus ntshai kawg nkaus li thiab na. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom mloog tsoom niam tsoom txiv sawv daws yog nej ho muab nej lub me sij hawm muaj nqis coj los koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab seb nws ho yuav los zoo li cas thiab na yog. Yog li no mas zaj ntawm no mas muaj lub npe hais tias Nkauj Xis raug dab poj ntxoog no na yog. Yog li no mas nyob rau ntawm lawv ib lub zos mas tus Nkauj Xis no mas yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab na yog. Yog ib tug hluas nkauj uas hnub nyoog li 16 17 xyoo ntawd xwb, yog tab tom yog ib tug hluas nkauj uas Hmoob nyiam nyiam kawg nkaus li. Tus Hmoob twg tuaj los Nkauj Xis yeej tham luag ntxhi, yeej nrog nyob luag ntxhi li ntag. Tus Hmoob twg tuaj los yeej nyiam Nkauj Xis li lawm. Mas Nkauj Xis mas yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li, plaub hau mas ntev li ntev ntxheeg zeeg puag nram nruab lawm. Ces nyob rau lub me sij hawm ntawd ces Nkauj Xis tseem hluas tseem coob coob kawg nkaus li los. Nkauj Xis lub npe ces yeej nrov thoob plaws rau tej nyuag zos ntawd li ntag. Tus hluas no mus tham los nws yeej nyiam, tus tod tuaj tham los nws yeej nyiam. Nws mus txog ces nws yeej tham qhia rau nws niam nws txiv nws phooj nws ywg li. Hais tias nyob rau tom lawv lub zos tod mas tus hluas nkauj hu ua Nkauj Xis no mas yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab ntxim nyiam kawg nkaus li. Ces yog li ntawd ces Nkauj Xis ces neeg yeej muab cav cav li no ces Nkauj Xis yeej nrov nrov kawg nkaus li yom. Tus hluas twg hnov los yeej tuaj saib tuaj nrog Nkauj Xis nyob li ntag. Tuaj los tus zoo, tus pluag, tus txom nyem los Nkauj Xis yeej nyob nrog nyob. Ces Nkauj Xis txawm nrog nrog Hmoob nyob li ntawd tau ib ob lub hlis xwb los. Ces tham tham li ntawd tag nrho ces Nkauj Xis yeej hnov xwb tau hais tias hauv Nkauj Xis lub siab ces tej tug ces Nkauj Xis yeej nyiam lawv thiab, ho tej tug ces Nkauj Xis kuj tsis tau nyiam thiab yom, kuj yog lav tuaj txog ces lav sib tham hais lus sib dag ua si xwb thiab yom. Ces yog li no ces nyob nyob muaj ib hnub los Nkauj Xis nrov nrov tag nrho thoob plaws thoob zos li los dab los dab nyiam, neeg los neeg nyiam li los. Ces thaum no ces Nkauj Xis lawv mas lawv ua ib thaj teb kuj nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd pem deb tsawv thiab na yom, nyob rau puag tom ntug zos lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces Nkauj Xis txawm pais tom teb ces ib leeg pais xwb na. Pais pais ces kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, thaum los ces kuj los ntxov ntxov thiab los mas, 1 moos rau 2 moos ntawd xwb los kuj los lawm. Ces los los txog puag pem ib nrab ke pem no ces hav zoov loj loj kawg nkaus li thiab na. Ces Nkauj Xis txawm los los ua cas txawm pom kiag ib tug nab dub loj tsawv lawm nyob kiag ntawm Nkauj Xis ko taw. Ces Nkauj Xis txawm qw ib suab rau niag nab ntawd, ces niag nab ntawd txawm nkag nkag ntawd los tod ces kuj nres tod lawm thiab ces Nkauj Xis ntsia ntsia ces nws kuj noog peb suab li no na yom, nws kuj noog nws kuj ua li no peb suab xwb ces Nkauj Xis kuj ntsia ntsia tag ces Nkauj Xis kuj los lawm. Los Nkauj Xis kuj tsis nco qab ntshai li thiab yom, kuj tsis nco qab xav dab tsi li thiab. Ces Nkauj Xis los txog ces txawm los npaj hmo ua hmo noj rau Nkauj Xis niam Nkauj Xis txiv noj tag ces Nkauj Xis nyuam qhuav da dej tag ntxuav taw tas xwb lauj. Ces yog ua li cas tseem muaj ib tug Hmoob tuaj nrog Nkauj Xis nyob no lauj. Tuaj txog nraum zoov ces Nkauj Xis nyob hauv tsev ces txawm tuaj tsa tsa hais tias, Xis, puas nyob los nyob ces kuv nrog koj nyob ib pliag li no lauj. Ces Nkauj Xis kuj hais tias, Aw, khoom kawg li no. Ces kuj los nrog Nkauj Xis kuj nyob nyob yom. Kuj yog ib tug hluas uas zoo nraug kawg nkaus li. Nkauj Xis kuj nyiam tshaj plaws txhua txhua cov Hmoob uas tuaj tuaj nrog Nkauj Xis nyob lawm thiab na yom. Ces yog li no ces kuj nrog Nkauj Xis nyob nyob tham tham pem kawg nkaus li. Ces Nkauj Xis noog nws los nws kuj tsis kam qhia nws lub zos li thiab yom. Nws tsis paub hais tias nws yuav qhia li cas rau Nkauj Xis li. Ces nws tseem hais tias nws nyob rau ntawd puag nrad, nyob rau deb deb puag nrad lawm es nws tsis paub qhia rau Nkauj Xis. Ces Nkauj Xis los kuj tsis xav li cas thiab yom. Nkauj Xis kuj tseem xav hais tias tej zaum zos ntau ntau ces tseem qhia los yus yeej tsis paub, ces kav liam li no xwb thiab. Ces yog li ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces tham li ntawd tag ces nws kuj mus tsev lawm thiab yom. Ces xyov ua li cas Nkauj Xis mus pw ces Nkauj Xis yeej xav rawv nws, nco rawv nws lub suab luag los yog nws cov lus hais. Li los kaj ntug los Nkauj Xis nyiam seev txog nws, nco txog nws li ntawd. Ces Nkauj Xis ua li ntawd ces nws kuj tuaj tuaj nrog Nkauj Xis nyob ces nkawd kuj sib tham sib tham tau ib tog hli lawm thiab los. Nkauj Xis los kuj nyiam nws, nws los kuj hais zoo zoo rau Nkauj Xis, ua zoo zoo rau Nkauj Xis kawg nkaus li. Ces yog li no ces txawm muaj ib hnub ces nws tuaj nrog Nkauj Xis mus tom teb los. Peb txog tom teb ua ua teb ib pliag ces nws txawm hais rau Nkauj Xis hais tias, Ab, koj puas nyiam kuv tiag thiab koj puas hlub kuv tiag? Kuv lub neej es txom txom nyem xwb, ntshe tsam muaj hnub es wb sib tau, es koj mus nrog kuv nyob es koj nyob tsis tau thiab koj tsis nyiam kuv xwb los? Nws txawm hais li no rau Nkauj Xis na. Ces Nkauj Xis txawm hais tias, Ua cas koj yuav mus ntshai ua luaj li na? Txawm koj txom txom nyem los yog koj hlub hlub kuv ces kuv yeej tsis xav li cas li os, kuv yeej kam mus nrog koj nyob kawg li no na. Ces yog li ntawd ces nws txawm tau hais rau Nkauj Xis hais tias seb nws puas kam cog lus, cog lus kom nkawd yuav tsis muaj ib tug yuav ua siab phem rau ib tug, yuav sib hlub mus li no no na. Ces yog li ntawd ces Nkauj Xis kuj kam thiab yom, ces nkawd kuj tau sib cog lus hais tias yuav sib hlub mus kom tag ib sim neej yom, yuav tsis pub leej twg los txwv los txiav tau nkawd txoj kev hlub li no na. Ces yog thaum ntawd ces nkawd kuj tau cog lus li ntawd tag ces nkawd kuj los tsev lawm thiab na. Ces xyov txij li hnub ntawd mus ces Nkauj Xis cov Hmoob tuaj nrog Nkauj Xis nyob los Nkauj Xis kuj tsis nyob li lawm yom. Tuaj tsa los Nkauj Xis hais tias Nkauj Xis tsis khoom xwb, pais teb los nkees nkees tas zog es yuav pw lawm xwb, thiab hauj lwm ntau ntau es nej mus rau lwm thib mam nyob no na. Ces Nkauj Xis kuj hais li ntawd rau cov Hmoob ntawd xwb. Thaum twg cov Hmoob ntawd tuaj los Nkauj Xis kuj tsis kam nyob li lawm, Nkauj Xis kuj hais li ntawd rau lawv xwb thiab na. Ces yog li no ces ua ua li ntawd tau ob peb hnub tom qab no xwb, ces Nkauj Xis thiab Nkauj Xis nkawd tus hluas nraug no mas txoj kev hlub ces tsuas yog loj hlob zuj zus tuaj lawm xwb lauj. Ces thaum ntawd ces nkawd kuj sib tham zoo zoo kawg nkaus li lawm. Ces Nkauj Xis los kuj nyiam nws, nws los kuj nyiam Nkauj Xis kawg nkaus li thiab lauj. Ces nws txawm hais rau Nkauj Xis hais tias ntshe nws yuav yuav Nkauj Xis mus nrog nws nyob es seb Nkauj Xis ho xav li cas no na. Ces Nkauj Xis los Nkauj Xis kuj hais tias tsis ua li cas li os, yog thaum twg koj npaj txhij lawm ces kuv yeej npaj txhij lawm thiab li no xwb thiab. Ces yog thaum ntawd ces nws tau hais li ntawd rau Nkauj Xis lawm lauj, hais tias nws yuav yuav Nkauj Xis lawm lauj. Ces yog lub sij hawm thaum ntawd mas tus hluas no tuaj mas kuj coj txawv txawv kawg nkaus rau Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv lawv li thiab na yom. Ces yog li ntawd ces nws kuj tau hais li ntawd rau Nkauj Xis ces Nkauj Xis kuj tau qhia rau Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd hais tias Nkauj Xis tseem tham tau ib tug hluas nyob rau puag tod xyov nyob rau lub zos twg. Ces nws tau hais li ntawd rau Nkauj Xis es cia ntshe yog thaum twg nws tuaj coj ces ntshe Nkauj Xis yuav mus nrog nws nyob lawm, rau qhov hais tias Nkauj Xis los kuj xav muaj cuab yig xav ua neej lawm, nyob laus laus los tsam luag tej zej zog hais tsis zoo li no thiab na yom. Ces yog li no ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd tseem hais tias, Ab, me ntxhais, yog koj ho xav li koj los yog tus Hmoob twg koj nyiam lawm los mam li mus na. Ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj txiv nkawd kuj tau hais li no rau Nkauj Xis thiab yom. Ces yog li no ces nyob rau hmo ntawd ces Nkauj Xis txawm, tus Hmoob txawm tsis tuaj nrog Nkauj Xis nyob lawm lauj. Ces Nkauj Xis kuj tos tos kawg nkaus los kuj tsis pom tuaj li lawm. Ces Nkauj Xis kuj nco nco kawg nkaus li thiab na yom. Nkauj Xis kuj tos tos nyob nyob lig lig lawm, twb 9 moos rau 10 moos ntawd lawm tsis pom tuaj lawm lauj. Ces Nkauj Xis mam li mus pw lawm. Ces Nkauj Xis mus pw ces ua cas Nkauj Xis txawm ua ib zaj npau suav li no lauj. Txawm ua ib zaj npau suav hais tias Nkauj Xis tus hluas nraug nkawd tuaj no lauj. Tus hluas nraug ntawd tuaj ces tuaj coj Nkauj Xis mus ces Nkauj Xis kuj nrog nws mus lawm thiab yom. Tiam sis mus ua cas Nkauj Xis ntsia txoj kev ces ho tsis yog mus rau ntawm tej zos los yog taug kev loj lawm, pais ib txoj nyuam kev me me fab li fab hav zoov ces nuj txeeg hav zoov ntsuab siab loj li loj xwb ntag. Ces pais txoj nyuag kev ntawd xwb lauj, ces Nkauj Xis noog nws los nws hais tias lawv lub zos ces nyob deb deb li no kawg nkaus li, es kom nrog nws mus li ntawd xwb no na. Ces nws rub rub Nkauj Xis tes mus ces mus mus los, ces Nkauj Xis ntshai lawm los ces Nkauj Xis qw ces tshua sab tes los mus ces Nkauj Xis ces nws los tuav khov li khov li ntag. Sib yuav ntsos zij Nkauj Xis hos Nkauj Xis ces sib yuav ntsos thim rov qab li los rau qhov hais tias ua li cas yuav coj yus mus rau tej qho uas zoo li ntawd no na. Ces Nkauj Xis sib yuav ntsos dhia ces nws sib yuav ntsos rub li los ces thaum ntawd ces Nkauj Xis ua ua, Nkauj Xis plab plaws lawm los ces ua cas Nkauj Xis hnov dheev ces Nkauj Xis nyob saum txaj xwb. Ces Nkauj Xis kuj txawm xav tag ces Nkauj Xis kuj tsis xav li cas thiab yom. Nkauj Xis kuj xav hais tias tej zaum yog ua li ua npau suav li cas xwb thiab no na. Ces Nkauj Xis kuj tsis qhia rau Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd li thiab os. Ces nyob tau ob hmo tom qab no xwb ces nws tus hluas kuj rov qab tuaj nrog nws nyob tau ob hmo peb hmo tom no xwb na yom. Ces li ntawd ces nyob rau ib hmo ces nws hais tias, kuv tuaj es txij no ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob na, kuv yuav tuaj yuav koj lawm. Yog li ntawd koj npaj puas tau txhij? Nws kuj hais no rau Nkauj Xis thiab yom. Ces Nkauj Xis kuj hais tias, pais ces pais xwb li no. Ces thaum xub nws tuaj txog ces nws kuj hais li no ces nws kuj hais tias ib pliag ces pais na, nws kuj hais li no rau Nkauj Xis. Tiam sis ua cas nyob nyob tham tham pem ib pliag ces nws cia li pais tsev lawm. Nws kuj tsis coj Nkauj Xis li, nws kuj tsis hais li cas rau Nkauj Xis li. Ces Nkauj Xis kuj xav xav ces Nkauj Xis kuj hais tias, ab, yog ua li cas nws twb hais li ntawd rau kuv es nws ho tsis coj kuv es nws cia li mus nws lawm. Ces Nkauj Xis kuj xav li no xwb thiab na yom. Ces yog li no ces Nkauj Xis kuj mus pw lawm na. Ces nyob rau hmo no ces Nkauj Xis mus pw ces nyuam qhuav khau hlo ces pw xwb lawm, nyuam qhuav looj hlias kiag xwb ntag. Ces ua cas Nkauj Xis txawm ua ib zaj npau suav hais tias Nkauj Xis tus hluas nraug los coj Nkauj Xis pais lawm lauj. Nkauj Xis yeej hnov ntsoov ntag, nyuam qhuav pw kiag xwb khau tsev kiag xwb ces nyuam qhuav qi qhov muag kiag ces looj hlias pais li ntawd lawm. Ces Nkauj Xis txawm npau suav li ntawd thiab nws txawm los coj li ntawd na, txawm los coj Nkauj Xis pais lauj. Ces coj Nkauj Xis mus mus puag deb li deb li lawm, pais tej chaw mas zoo nkauj li zoo nkauj, cuag mus saum qaum ntuj lawm xwb lauj. Qab ke qaum kev mas paj li paj, ntsuab xiab xiab, zoo nkauj li zoo nkauj lawm. Ces Nkauj Xis mas zoo siab tiag tiag li lauj thaum ntawd. Ces Nkauj Xis kuj mus mus li ntawd lawm lauj. Ces yog thaum ntawd ces tag kis kaj ntug ces Nkauj Xis tsis sawv los ua tshais li lawm. Nkauj Xis nyob Nkauj Xis tib tug, plaub hau ntxhov nphoov pw tom txaj lawm xwb. Ces thaum no ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd los tsa los, Nkauj Xis kuj teb hais tias tsis mob qhov twg thiab, tiam sis tsis ua li cas, nkees nkees xwb li no na. Ces thaum ntawd ces nyob rau hnub ntawd ces nkawd kuj noj tshais tag ces nkawd kuj mus teb lawm thiab na yog. Ces nkawd mus ua teb ib hnub los los ua cas Nkauj Xis yeej tsis sawv li, qaib npua ces quaj ntsuag qees. Ces thaum ntawd ces nkawd hais tias, Ua li cas lawm los tus me ntxhais no tej zaum yeej mob hnyav lawm no na. Ces thaum no ces nkawd mus tsa, ces nkawd mus tsa los ces nws kuj nyob tib tug uas tes ncauj ces dawb paug ho plaub hau ces ntxhov poog yeej tsis ntsis li lawm. Ces thaum ntawd ces nkawd noog los nws kuj hais tias tsis ua li cas thiab yog, tsuas yog hais tias diam diam hau xwb li no thiab na. Ces thaum no ces nkawd hais mov rau noj los kuj noj me me, ces kuj tsis noj lawm. Ces ua li ntawd tau ob hnub tom qab xwb ces nws tsis zoo li los ces nws niam thiab nws txiv nkawd txawm pais hais tau ib tug txiv neeb tuaj saib no. Hais tau ib tug txiv neeb tuaj saib ces kuj tsis paub ua li cas li thiab yog, ces kuj hais tias yog raug me ntsis lawm. Ces teem saib puas zoo, teem los kuj tsis zoo li lawm thiab los. Ces thaum no ces txawm mus hais tau ib tug txiv neeb nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd tom ntej tuaj ua neeb kho no na. Tuaj saib tag ces txawm hais tias, Ub, tej zaum neb tus me nyuam no nws raug dab lawm, nws twb raug lawv coj mus ua lawv neej lawm, ua lawv poj niam ua lawv sev ntev ntev no lawm, tej zaum yog pab tsis tau lawm no lauj. Ces thaum lub sij hawm no ces nws niam thiab nws txiv nkawd hnov dheev li no ces ua yus poob siab nthav lawm lauj, hais tias tej zaum nws tus hluas ntawd tej zaum yuav cuab yog coj nws mus nrog lawv nyob lawm no na. Ces thaum no ces nws niam thiab nws txiv nkawd tsis paub ua li cas lawm lauj, txhos caug thov kiag tus txiv neeb ntawm no hais tias, Ua no, koj pab nawb, thov koj, koj ua txiv neeb txiv tshuaj ces thov koj pab kom tau wb tus me nyuam zoo los, yog koj yuav ua li cas los wb mam li muab rau koj. Ces thaum no ces nws niam thiab nws txiv nkawd txhos caug thov li no ces tus txiv neeb no kuj tsis paub ua li cas thiab yog, kuj hais rau hais tias, Kom kuv mam li pab pab rau thiab seb ho yuav zoo li cas no na. Ces tus txiv neeb no hais tias kom npaj ib tug laug tshis thiab npaj li ob peb ntshua ntawv ces yuav ua neeb mus no na. Ces tus txiv neeb no mas mus yuav ua neeb quas ua neeb mus raws ntag na. Ces ua neeb ces ua ua ib hnub nkaus lauj, ua npaum li cas los tsis los li ntag, mus raws tsis tau li ces ob yog nyoos lawm lauj. Qias neeb los txog ces hais rau lawv hais tias, Tej zaum neb tus me ntxhais no tej zaum yuav los tsis tau lawm, rau qhov hais tias lawv twb coj mus ua lawv poj lawv sev ntev ntev no lawm, ces tej zaum ntshe nws yuav los tsis tau lawm no na. Ces thaum no ces nws niam thiab nws txiv nkawd yeej poob siab nthav li lawm thiab lauj, hais tias kawg tus txiv neeb no hais li no lawm, ces tej zaum ntshe yuav tsis tau li lawm lauj. Ces yog li ntawd ces nkawd niam thiab nkawd txiv nkawd hlub hlub tas zog li na, kuj pub zaub pub mov rau noj los kuj noj me me xwb. Ces yog li ntawd ces ua ua li ntawd tau ob hnub tom qab xwb lawm, ces tej thaum ces nws tsis noj mov thiab na yom, ho tej thaum nws noj mov ces noj ntau li ntau xwb na. Nws niam thiab nws txiv nkawd saib ntsoov nws noj mov ces hais lub ib tais mov loj loj na, ntse dej kiag ntag. Hais ces nws ho tsis hais rau hauv qhov ncauj lawm, hais rau tom xub pwg lawm xwb thiab na yom. Hais loo mus tod, hais loo rau sab tom no, sab tom no tag hais loo rau sab tod, ces ntawd tom xub pwg ntawd tom ncauj qaum lawm xwb. Ces nws hais li ntawd ces thaum twg nws tsis noj mov ces kuj tsis noj thiab yom. Thaum twg nws noj ces ua yuav tag tsheej lauj kaub tsheej tsu li ntag. Ces tib tug plaub hau ces ntxhov phoov xwb ntag, ces ncauj dawb paug ntsej muag dub doov li ntawd xwb lauj. Ces thaum ntawd ces nyob rau ob peb hmo ntawd ces tsaus ntuj ces aub tom kawg nkaus li na. Aub ces yeej tom ces ntawm lawv tsev ntawd ces aub ces yeej tom ncig vaj ncig tsev ces ua yuav tsis paub hais li los. Tsuas hnov nij nij ngauj ngauj rau ub rau no xwb ntag thaum tsaus ntuj na. Ces thiab thaum nws noj mov ces nws kuj ho noj ntau ntau li ntawd xwb thiab los ces nws niam thiab nws txiv nkawd kuj tsis paub li cas li lawm. Yeej paub hais tias yog nws raug dab lawm, nws tus hluas nkauj, nws tus hluas nraug dab ntawd tuaj coj nws mus lawm no na. Ces thiab thaum nws noj mov ces nws kuj ce ntawd tom caj xwb pwg, dau ntawd tom xwb pwg lawm xwb lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tej zaum nws noj mov li ntawd ces nws pub rau nws cov dab los yog nws cov hluas nraug los yog nws cov neeg ntawd noj mov no na, tej zaum lub sij hawm ntawd na. Ces nws ua ua li ntawd vwm vwm li ntawd los. Ces thaum ntawd ces nws nyob nyob muaj ib hmo ces nws txawm noj mov ntau ntau li ntawd los, ces kuj noj ntau ntev li ntawd los lawm thiab os. Ces noj noj mov nyob rau hmo ntawd ces nws niam nws txiv nkawd, nws niam txawm hais tias, Ab, ua li cas txom nyem dab dab tsi, nyem tsov tom dab tsi, yuav los ua li no rau kuv tus me ntxhais os me ntxhais, cas yuav txom nyem tag npaum li no li os, li no na. Ces nws txawm cem ob peb lo li no xwb los, ces ua cas tsaus ntuj kiag ua cas aub ces tom ntsuag qees li ntag lauj thaum no. Tsis paub hais li lauj, aub ces tsuas hnov nyooj cuag tsi xwb ntag lauj. Ces tej thaum ces kuj hnov nws sib sib tham thiab no yog, nws nyob nyob ces nws kuj hais nws lus plis plos plis plos li ntag, luag luag li ntag, cuag muaj neeg nrog nws nyob los yog muaj neeg nrog nws tham li. Yus ntsia ces kuj tsis muaj dab tsi li thiab yog. Tej thaum ces nws kuj nyob ces nws kuj luag nws hais nws lus li ntag. Ces thaum no ces nkawd niam, nws niam thiab nws txiv nkawd ntshai lawm lauj, ub, tej zaum yog nws raug dab lawm, xyov yuav ua li cas li no na. Ces yog li ntawd ces ua cas tuaj nyob ob hnub tom qab xwb, ces txawm kaj ntug los mus ces ua cas txawm pom ntawm ntug cub ces pom cov hneev ces pawg lug ntawd xwb ntag na. Cov hneev ko taw me me, ais tej zaum ko taw paj ntxoog ntag na, tsuj tej qhov tshauv ntawd ces cuag tsi yeej cuag miv los da hauv li ntag na. Ces txawm pom luaj ib tug hneev loj loj cuag hneev tsov ntag lauj, tsuj kiag rau ntawd thiab ntag, cuag lub niag tais vuam khwb kiag ntawd. Ces nyob rau sij hawm ntawd ces nkawd niam thiab nkawd txiv nkawd sawv los pom li ntawd ces ua yuav tej zaum raug cov dab paj ntxoog no lawm. Thaum lub sij hawm nws noj mov ntau ntau ces tej zaum ntshe cov dab paj ntxoog no twb nrog nws noj lawm, ces thiaj li tag ntau ntau li ntawd no na. Ces thaum ntawd ces pom cov hneev li ntawd ces nkawd haj yam ntshai lawm lauj, tej zaum cov dab tsov no yeej nrog lawv nyob rau hauv lawv lub vaj lub tsev no lawm lauj thaum no na. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd ntshai ntshai kawg nkaus li lawm lauj. Ces tsis paub ua li cas li, niag ntxhais los nws kuj zoo li ntawd, niag vwm tsis vwm, niag yuav ruam tsis ruam kiag, ho yuav tuag ho tsis tuag li thiab no na. Ces thaum no ces nkawd ntshai lawm thiab lauj, tsis paub ua li cas li. Tsaus ntuj ces aub tom tom kawg nkaus li. Thaum nws noj mov los nws kuj noj ntau ntau tag npaum ntawd li. Noj ces tsheej lauj kaub tsheej tsu ces yeej daus rau ntawm saum xub pwg ntawd txog ces du lug li lawm. Ces kuj ua ua li ntawd tau ob peb hnub tom qab xwb los nws niam thiab nws txiv nkawd ntshai ntshai kawg nkaus li. Tsis paub yuav ua li cas li lawm, tsis paub yuav hais li cas li lawm. Ces tsuas yog nyob saib seb nws ho yuav zoo li cas xwb thiab no na. Ces yog li no ces nws kuj ua ua li ntawd tau ob hnub tom qab no xwb ces nws kuj tau tag sim neej lawm. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd tau muab ua dab ua qhua mus zais kiag tau ob hnub xwb lais. Ces ua cas taug kev nram no ces xyov li los lub niag qhov ntsa nyob pem ces tib niag pawg av ces ntws lug xwb lauj, tsis tau luag mus sab li lawm lauj. Xyov dab tsi mus muab khawb los yog ua li cas li. Tib pawg niag av ces ntws lug xwb ntag. Xyov leej twg nyob nram no ntsia ces tib pawg niag av ntws lug xwb ces yeej tsis muaj neeg kav yuav mus saib hais tias yog ua li cas li thiab xyov nws tseem yuav nyob hauv los xyov tsis nyob lawm no na. Ces tib neeg dhau kev taug txoj kev ntawd tod ces ntsia pem ces tib pawg niag av ces yeej ntws lug pem xwb ntag. Tib co niag tsawv muaj ntawv dai ntawv xyab tsawv pob pob dej nyiag nplooj txias ces tsawv ntxuab siab xwb. Tiam sis yog ua li cas xyov muaj tus dab tsi los khawb li na, tib pawg niag av ces ntws lug liaj plooj pem xwb ntag. Ces thaum no ces nws niam thiab nws txiv nkawd pom li no los kuj tsis tau luag xa zaub xa mov mus rau noj, tsis tau luag mus xaiv li lawm. Ces xyov nws zoo li cas pem li na, xyov nws tseem nyob hauv los ces yog tus dab tso nws muab coj mus lawm. Ces yog li no ces zaj ntawm no ces kuv kuj muab tham coj los xaus li no xwb thiab na yom. Tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws, ua tsaug ntau ntau rau nej lub me sij hawm muaj nqis uas nej tau koom kuv los txog lub me sij hawm tam sim no thiab. Ces yog li no ces peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim los nyob rau lwm tshooj thiab na yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.